Jadi ala neng masuk rombongan prosesita imamang panditata dot amang situa rimahita jongjong. Pudul Mahita. Shalom, tapasonang maroha do pikirata tartuju tu ibana, mare de mahita, pujima dewata. Puji
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ritod di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Saitong do mamirengi mataku tu Jehovah. Aibana do manginit patusian jorgong. Saido pakom maau, jala asiroham diau. Ai pujung jala nadangol doau. Hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku. Ale debataku marhaposan tu hodo au. Sai unang paila au. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung. Na madok mulyati mahami tuho siyan nasa rohanami. Ala di leon ho anakmu nasa saday tuhamatian humokop hami. Asa unang mago na porsea di ibana. Alay asa hanguluan na saliling nililing na dinasida. Tatak mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabi habadiaon dohot hati goran di hami. Saise sama dosa nami saluhut. Ala ni pilihan na sundinggan. Na pinilehon nai humokop hami. Say paeling mapinggolmu tutang yang nami. Jala asi maroham di hami. Mar hite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita alani Tuhan Yesus. Tangiho kamu mapati ni debata, ima patik paonopon dohot lapatan na. Patik paonopon, unako mamuno, dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mabahin sahit-sahit tunasa na mangulu. Ikon roha panguluhod do rohata dinasa na mangulu. Ima pati ni debata atong ra mangidogogo mahita laho mangulaw na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulaw na hobar tu patik mi. Amen. Mari de mahita tandai maaw.
tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurong midahami. Hubar hatutu jala hutopoti hami do dosa doho pangalason nami na gudangi. Tata mahami marhiti asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu kami. Amin. Songonodo baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Isebe mangaluhon akan na pinili ni debata. Debatado na mamitori. Isedo na madabu uhum hamaguan. Kristus Yesus do naung mate. Alay dada holani naung mula mangoludo. Jala disiamu ni debatado ibana mangodihon hita. Hasangapo ma di debatan na digijang. Tatangiyom mahata ni debata turpuk epistel di hari mingguon. Imasian Jesaya 55. Mamukamaisan ayat na perjolo rodi ayat sia. Marsika sore mahita laho majahosa. O sudehamu akan namauas. Rohamu tuaikon. Jalahamu akan nasomar hepeng. Romahamu manuhor. Mamonggoli doho mangaton, sayro mahamu manuhor anggur doho susu, unang pola marhepeng, manang marpanuhor. Tareo kamu mapinggol muna, jala Roma hamu tuau. Tangio kamu ma, asa mangolu to dimunai. Jadi baheno kumatuhamu, padan saleleng-leleng na. Ima padan parasian nasitongi, tu si David nasotupa mubah. Idama bangso naso tinadapian iko jowo mudo jala bangso naso tumadaho ro manaho piho
ala ni Jehovah di Batam, dohot ala ni Habadia ni Israel, ay nunga marmulia ho di bahen. Sai ditadikon hala parjahati madalanna, jala jolma pargiduki akasakapna, sai mula maibana tu Jehovah, asa marpangulahi rohana mida ibana, doho tu debatata, ai buas do rohana manalisei. Ay songo tibon ni langit siyan tanoon, songo nido tumibo akadalaku siyan dalam munay, jala akapikiraku siyan pikiram munay. Ido sahatna, martua do akan natumangion hatani di bata, jala nau piopsa. Amin. Maredehita usobbaho Tuhan. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon na hinatid ko ni dong at saha porsiaw di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugun na soha tudusan, na tumopalangit doho tano. Au porsia di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, ima na tinubuan ni si Maria, nagabi-gabi si Anton di Parbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na materpajal lo ibana di hau pinar silang, na tua tuban wa toru dong ditanom, na mula mangulu di ari patuluhon, na manay tu surgo, lahudul tu siamo ni debata Jehovah, amanay pargogon na soha tudosani, di sima ibana pa mula sogot tanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsia ditondi Parbadia, jaladarong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho dihasan ni dosa, doho dihatain na mandok, mula mangulu dosogot daging ni halak nang mate, doho diangoluan na sora suda. Amin.
tiup tangaku sai togu maau ai hodo Tuhan pargogo diau. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku, tanpa Tuhan yang di sampingku ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan, Kaulah harapan dalam hidupku. Hubereng mohim laus martangi angau mangido pangurupi ondiau sai tiup tangaku sai togu maau ai hodo Tuhan pargogo diau ai hodo Tuhan pargogo diau. Tikting di Huriata di Bagasan Minggon, Minggu tanggal 23 Maret 2025. Naparjolo tikting namaragam. Sada goar ni minggu. Ia goar ni minggu ta sadarion ima minggu okuli. Namarlapatan saya tongdo mangaranapi mataku dopak Jahuba. Psalmen 25 ayat 15a. Napaduahon namar bagas. Tikting parjolo dohot paduahon. Naik majalo pasu-pasu parbagason ma ruas ni Huriata. Togi mangasi si manjuntak. Anaknya mata Damaster si manjuntak. Tubuh ni inata Kartina boru panjaitan. Maringanan di huta nagodang si Gupar Toba. Ruas ni HKBP Dr. IL Nomensen si Gumpar. Dohot Oroana. Uli Fika Ayu Liani boru Marpaung. Boru ni amata Harlem Edward Effendi Marpaung Nahinan. Tubuh ni inata SP Delfrita boru huta Julu. Maringanan di Jalan Masjid Darussalam Gang Otong, RT 00 Sia, RW 004, nomor 110 Pitu, Kedaung Ciputat,
Tangerang Selatan. Ruas ni HKBP Resort Kebayoran Lama. Pamasu-masuon dipatupa di hari Sabtu tanggal 20 siang Maret 2025 di Gereja HKBP Dr. I.L. Nomensen Sigumpar Toba. Saya di pasu-pasu debata manasida nanaeng mamuka pardongan saripioni. Na patuluhon panabalan calon sintua. Sadarion Minggu tanggal 23 Maret 2025 di Parmingguon pukul 7.30 WIB di Patupa Huriatado acara penabalan dung sipul jamita tutolu halak calon sintua. Ima naparjolo calon sintua Tuan Mas Sinintaro Nababan SHMM Sian Banjar Pondok Cabe Legoso. 2. Calon sintua Anggiat Batubara Sian Banjar Ciputat sekitarna. Tolu calon sintua Pugar Antoni Manurung SE Sian Banjar Bintaro Kodam Depsos. Tuhatama Mama Sumasu. Napaupaton pelepasan sintua pensiun. Di hari Minggu tanggal 30 Maret 2025 di Parmingguon pukul 7.30 WIB di Patupa Huriatado acara pelepasan tutolu halak sintua nama masuhi masa pensiun. Ima naparjolo amang sintua Dr. Andus P. Pasaribu MM na melayani di Banjar Tanah Kusir Kodam di Tabalkon tanggal 10 Juni 1955. 2. Inang sintua TM Borsi Tompul SEAK na melayani di Banjar Kampung Perigi di Tabalkon tanggal 27 Mei 2007. Tolu amang sintua LH Manik na melayani di Banjar Pondok Pinang Pondok Indah di Tabalkon tanggal 14 Desember 2008. Napalimahon Parheheon Sekolah Minggu. Sadarion Minggu tanggal 23 Maret 2025 ima parheheon ni sekolah minggu. Jala patu begehon ni yana kota sekolah minggu do ende puji-pujian dohot prosesi di Parmingguon. Manogot pukul 7.30 WIB, Arian pukul 10.30 WIB, dohot botari pukul 10.07 WIB. Onom Parmingguon gabungan sekolah minggu. Di hari Minggu tanggal 30 Maret 2025 di Patupa Huriatado Parmingguon gabungan ni Iana Kota Sekolah Minggu. Masuk pukul 10.30 WIB. Pinanggido tua kanatoras asa marsuru Iana Kota Rotu Gereja Mandohoti Parmingguon gabungani. 7. Pelantikan Panitia Tahun Transformasi 2025. Sadarion Minggu tanggal 20 Maret 2025 di Parmingguon pukul 10.30 WIB di Patupa Huriatado acara pelantikan Panitia Tahun Transformasi HKBP 2025 HKBP Resort Kebayoran Lama. Dung sidung selesai menjahat ting-ting. Susunan kepanitiaan Boy Mataida di buku Warta Cetakan na adong dihita. Tambahan ting-ting. Tatangnya koma amang AL Sirait na dirawat di Rumah Sakit Fatmawati, Ruas Banjar Pondok Pinang, Pondok Indah. Na paduahon tikting parhepengon Boy Mata Jaha Manginang di buku acara Warta na adong dihita. Songonima tikting dihita di bagasan sadarion.
Mari demahita tung namuba rohaku. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di minggutta sadarion tangihonottama jakkonottama hatani tuhatta ima marhite-hite turpuk jamita natar surat di Lukas biddu 10 tolu mamukka maisian ayat sada sahatu ayat 5 tapayutihu mak. Adong ma naro ujui pabuahon tu ibana taringot tuakka halak Galilea na didurusson silatus do mudar nasida gabe saor tuna pinelehon nasida. Jadi ninna Jesus ma mangalusi nasida. Na diagam rohamuna do pardosan halak Galileai martibakkon saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida hudok madihamu dang anggosomu barohamuna lau songoni do hamu mago muse manang nadiri puhamu anggo na 10 elu halak namate ditinggang palas-palas na di Siloam parsalan sian sudi pangisi ni huta Jerusalem hudok madihamu datung anggosomu barohamuna lau songonido hamu mago muse ima sahatna. Hamu kadonga sahapor siaon di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Hatani Tuhatta ima nagabe turpuk jamita di bagasan minggutta sadarion manaringoti. Paubaroha asaunang mago. Bertobat agar tidak binasa. Jalah hobardon
Ima di minggu tasadarion di napasahat totohonan hasituaun tulu halak. Marhite topikon minggu sadarion paubaroha asaunang mago bertobat agar tidak binasa. Sada buah-buah alai sekaligus sada paretta. Jala sudedo kita jolma ikon pabuahonon asa paubaroha asa bertobat molo dihata na asing didok metanoia paubaroha bertobat jala sada manang nagabi intini tohona dihuria termasuk di ulaw ni akamata natulu naing majalo tohona kasituaon patubigihon tuaka jolma asa pauba roha jala idonang jamitani si Johannes Padidi suara na jauh-jauh di halongonan ninna ahamai paubahamuma rohamuna bertobatlah sebab kerajaan Allah sudah dekat. Jadi nong parjulu do hamu amang situ nami natulun ng majalo tohonan bertobat asa pertobatan nima patubigi muna tuak kana su bertobat sotung la gabe nido rupani tuak ka jolma bertobat lah ningon hape barang bertobat. Juk dohi tanatoras mamicang mamodai menasehati akayana kota kata padoha sonon molo taida ianakon say takang say jukat ahamatadok tagamon tu yanak kota manang nakaopung tupo paranna tupa hopuna. Saya pitur tadok do. Ya tung pauba marohama man ina. Ay patakkaku do huida. Pajugulhu do pajigilhu. Pauba maroham. Baru molo diaka nasai miat di adat budaya habatahon seolo do didok natoras tu yanakon asabotom mo amang dainang da ayang go paubahor rupa murado alayang go paubahor roha namaolan ido teh hamok kedeng alayang go nuaing ngasing gabi umurado paubahor rupa daripada paubahon roha operasi plastik di permaktu salon molo pada dasarnya memang ido hatanya kana tua-tua. Umura do pau barupa daripada pau baroha. Alayang gonuaing nungau maol. Nunga gabe umura pau bahon
rupa daripada peubahon roha. Ido saya tado rupa ni amang jugal ni rohami. Ya pauba may amang. Pauba may inang. Inahita rupa ni kan. Marsa akan atoras mernida. Iya nakon namang peparana. Molo so olo pauba rohana. Sialanido. Molo so olo jolma paubah rohana. Sai tidak nanti Roma hatani halak batak. Somal nado peamna. Ninna rupani kan. Molo dung somal nado peamna. Gabe mana terjadi. Gabe bakko mai. Gabe tabiat. Mendarah daging ma. Ipar dagikom mai. Dang boybe. Likang. Dibuang may sahat tunamate. Hape hata ni tu hata Yesus Kristus di do daku halo mohon hamamata ni parjahati akan atakang rohai alai hamumuba ni rohana. Tu secara umum don nahobar tutur pukton hata ni tu hata Yesus. Asa unang gabi na masih pabali-balian manang na menuduh. Ya halak dituduh pardosa, HP ibana dan disadari lebih pardosa. Nah hobar tu sido terpohon. Ido asa gabi dipaingot tu hatta Yesus pola sampai 2 hari. Mula tapamana di turpuk tahun ayat 3. Ima ayat tulu dohot ayat 5. Hudok madihamu. Dan kalimat napar pude tulu. Anggosomu barohamuna. Lau songoni dohamu mago muse. Ayat 5. Hudok madihamu datung. Kalimat na terakhir. Anggosomu barohamuna. Lau songoni dohamu mago muse. Jengay paingot. Jadi ngadong paras. Memang saya panol solio di pudi do. Ido saya dok hata batak. Tinali bulung si hupi. Pinarsaung bulung. Una kosumol sol di pudi. Dada si paingot na swadong. Dukacit parir amang tahe. Ido hape. Aido hef. Inna rupani. Dung dipudi. Hape ngasai dipaingot. Ido say dok musihata batak. Duda itakmi. Saut maho marita bari. Tutul lomomi. Saut maho sumol sol bagi. Arahan. Paingoton. Nasehat. Bimbingan sian hata itu hata ido nasai di pasatu kita dak sai berengok kalak dan sai humok kalak alayang go tu hata Yesus tidak secara sebagian tetapi secara menyeluruh terbukti dia 2 hal tidak diturpuk tahun ayat sada dohot ayat 4. Ini merupakan kasus yang berbeda. Ayat sada. Ahan agabe kasus di si. Adong manarot na ujui pabuahot tu ibana. Taringot tu akka halak Galilea. Na didurus sosilatus dumudar nasida. Gabe saor tu na pinilihon nasida. Ini adalah kasus mencelakai orang. Dielaton ninna rupani. Mencelakai orang. Ala dietong beberapa orang halak Galileon. Ditikin apa satu peliat situtungon na. Roma silatus ibunu. Ipamate. Laos mudernai. Durus tu pelian. Situtungoni. Ilapor homma itu Yesus. Di bagas salas ni roha. Napabuahoni.
Ale Jesus ngamati farjati ala piga ala Galilea. Jala mudarna pe durusdo mudarni perdosai na jahati tu pilihan na sidainin na. Hidup Tuhan ta Yesus. Unang diripuho. Ubal ga dosani na pinamatemi daripada hamu sude. Unang diripu hamu ubal ga dosani. Jangan-jangan ubal ga ng dosa muna. Ala dia, ala di boto Yesus. Yang dibunuh itu adalah dicelakai. Ala gudak kasomala dia kahala Yahudi. Pada saat itu ay namar penyakit kusta be itu yang enggak dosa. Ala nino harus dikucilkan. Penyakit cacar. Dia enggak doi ala di dosa, bala itu ripasiding doi hamar parjolma perdosa donin narupani. Ipadao dinajiskan. Jalalo songon itu nang napaduahon pitor di dot Tuhan Yesus. Jalan na sadanari nama sa di Siloam. Mate sa pulalu halak na ditipa ni palas-palas. Itu adalah karena bencana, parmaraan. Na diripu hamudo ala songoni parmata ini na sa pulalu halaki. Gabi do honom muna ma ala di dosa nai. Dang. Unang diripu hamu gabi nala ubel gadusani songoni. Unang-unang gabi ubel gadusa muna sude. Nina to hatta Jesus. So tung dihumi hamu. Hambak kadongan na hinaholongan. Taga mo dutuolo masa tu partikyanon ngayon. Tu partikyanon si songonon. Isi mahita barani maddok. Di masa COVID. Murah-murah mate jolma. Dohonot tama ala ni dosa nai. Kita tidak akan berani. Masa maaka bencana. Bencana alam. Hatutungan, kebakaran, kebanjiran, bencana banjir. Ayo lu sipata gudangan, apalagi na berpudiokan, so di ma banjir mamulotai day, ima video nih kan, nadi parapa kan, adong macam akapikiran nih, amang tay, asini rohayate inna, alayong do na madok, rasain. Masa manang na bencana manang na di Aceh. Budo gabi adong asing kaimat serupani kan. Madok asiroha. Alay dong na madok rasain. Ala ni dusanyo dusa sedain na rupani kan. Alay margiti hata nito hata disod di paingon. Sampai 2 kali di dok. Ala ni dusa nasida doi ayat 3 dang inna tu hatta Yesus. Ayat 5 kudok madihamu datung. Artinya tidak. Dia berarti dihalangi Tuhan Yesus sudah kita. Asa dia, asa unang saling menghakimi, asa unang saling menghukumi, menganggap diri lebih benar. Ayak kajol mana saya menganggap diri lebih benar. Sotung ma. Itu rupanya taruh dah. Sotung ma lebih usalaani bana. Gabi terbalik. Mulai dok sotung ma artinya jangan-jangan. Jadi unang itu murah-murahi tarupani marnida diaka nahurang manang namasa di dongan. Apalagi satu nomor sobu-sobu roha tuani ma ninna robani. Las roha di sitaono ni dongan. Apalagi muse diuduti hata mertuani ma alani dosana doi saluhutna.
sialanima hamok kamang do tamok kanang hita saluhutna. Dijuhud do tu hita dang mardiaibar asa paubah roha, asa bertobat. Gudang do aka na terbukti ima diaka na tajaha di sejarah ni bibeltai gudang. Si Saulus gabi si Paulus na jukatian gabi na burju na mangalaya itu hatta Jesus gabi na mabaritahot tu hatta Jesus. Songonido ng upama anak na magoy di Lukas 15. Dung di jalo ibana to hapna anak na magoy law may ibana madaw siya natutuana ipaswasayhon to hapnay dukabis gabilam leah ibana tarjol mabibana sadar ibana terjadi pertobatan hamu bau niroha isa dari ibana makakurangan nay mula ibadah tu amongna ngasala audinna ijakon amongna pertobatan hamubaun ni roha jala ido na pinaiman itu hatta Jesus sian kita markite jami taon ido asagabe didok di deta nomor 322 say pasia Tuhan Yesus tu bagasan rohami say maimai ma Jesus bege panutu nai say pasia Tuhan Yesus jakko ni turhami bica tiki parasian sotung jolo salpui taboto manang sadihari parmateta isi nama boto jol ma parmatena manang sadihari dangadong paling rupani ati sadihari mate inna bai parani mabatangna nodenggan bai terjadi doi kan asabu itu tubuh na pasugit inna ibu ma hau satu hau sada hippal buh ipature mon badang pola salai dohonot kan ia persiapan alai sadi hari rupani nagabi inganan badang binoto hari na tanggal na bulan na do tahun na dang taboto alai manang sadi hari pei kita harus menunggu tiki parasian paubaroham aidang taboto manang sadi hari hama mateta dak taboto manang sadi hari jala tadok do so panak kuborngin sialani ikon adong haradeon pangaradio diri i merkite dia kita harus selalu memperbaharui paubah roha pertobatan iman atadok molo saidok rupani transformasi paubahon mindset paubahon karakter sifat karakter narwa molo tertibu keakuan na keegoisan na dikikis mapalapalan molo tersobong saotik tinggi hati ipatutoro palapalan karena apa semua kita berhadapan di hadapan Tuhan kita nabarani lahu pati buhod diri bagi jakroha ijulu Tuhani adong nabu ita pangasahon ijulu ni Tuhani dang adong ay molo dung mate tinggal do sude tading sialanido unang mabinereng dihalak alay binereng madiba unang mabinereng pangalaw ni halak alay binereng maiba buado bayino laho paturehon buado laho bayino paringgaton jala ido jojo na parpudi sahali panutup minggon imatu halak amang situat tanatulu panugunugudu hamu amang natulu naneng majalotohon nak kasituaon sotung lak gabi ditugu-tugu halak kamu si buat dame dohamu alay unang gabi pangguturi
Manugu-nugu jolma dohamu asa unang gabe tertutuk. Alai unang gabe bek kamu gabe batu pertutuhan dongamuna. Borat dulu ni borat. Bersiap-siap mahamu namang. Bersiap kamu mah si pareoni nasa pinggol ni gajah. Ala dia sudah matangi honam muna. Hal yang baik kita lakukan dalam melayani di tengah gereja, melayani Tuhan. Hal yang baik, jangan terlena dengan 1-2 orang pujian. Sebab yang pasti ada yang membenci. Saya dengar ni jol memangula. Saya dong doi na marsugo ni roha. Sa jahat-jahat ni jol madingoluna. Adong do na makalo mahoni. Kita jangan terlena. Tetapi lebih bagus kita fokus hanya kepada Tuhan. Dia sentral ibanado pusat ni ngolutta. Tapatu pape otik nauli na denggan. Kita katakan itu adalah persembahan untuk Tuhan. Karena apa? Apa yang diperbuat Tuhan kepada kita tidak sebanding dengan seujung rambut pun yang kita perbuat yang baik di hadapan Tuhan. Asa ngulut tahun ikko gabe pamujo tu Tuhani marhite-hite naolo hita ima paubaroha asa unang mago. Songon korni ima lansia nakenganido dohot ciputat sekitarna. Kor lansia hupadiri hamu tangyang ni akau pung tadui. Opung duli doho opung boru. Hupadiri asa buah. Asa marparbue hamu sada napaduahon asamian parbue munai ito Roma isambu ma ima sia korni parciputa sekitarna pilli ma hanguluani pilli ma nadumenggani amin martang yang magita. Hatamido oleh Tuhan hagugon nami. Hatamido paubahon roha doho pikiran nami. Pangalaho pabahenan nahurang tama. Jala todim todi parbadiai dulu Tuhan. Manugu-nugu hami. Asa tahu hami. Mangulahom madalaton. Akka siulaon na hobartulomo ni roham. Asa totong disudi gulmi ni ngulu nami. Gabi marmulia marsangap guarmo. Ale Tuhan. Song-songoni manang. Di bagasan minggu sadarion. Di patupa huriam. Pasahato tohonak kasitu tutulu halak. Ima kamanami. Na calos situa na sailaon. Jala minggu saderius sahab matohonan hasituaw nito na sida. Na pinasahap mo marhite-hite huriamon. Marhite-hite na posom. Ang gotohonan niya li Tuhan. Siyan hodo harorwan ni. Parhitiam mo do. Na posom pasahat to ni. Asa mangula matutu marhobas matutu na sida hobar tutohonan hasituaw na pinasahami. Ali Tuhan huparhatopot tamido dang mardiay berhami akajol mana marhagaleon na marhahurangan dang adong nasikop dihami. Ala itong dipararhodo ali Tuhan. Aka hamijol ma gabi ula-ulam gabi parhaladom. Marhobas ditongani huriami nang pele Tuhan. Ala ni hadusaw nami totong targor kami. Parhobas na matolpang. Pelayan yang bercacat. Alay ali Tuhan. Molo di bagasako marhiti pamilito parsuruomu dohok padonganyomu laos disido ali Tuhan.
pasikopom mongolu nami. Ay holakodo na tuk patupahoni. Malua pihamiale Tuhan. Jala jupangangulu na manotong. Holan alani asni rohamdo. Ato ngali Tuhan. Batu madingulu nami. Ngulu namar haserepon. Di namakubas di tongani huriam songoni nang. Aka naposom na pinilimu na pinajongjongmu jalan na sinurum tulu halak na naing majalotohonan situa dia palatikyon asa rapoko male Tuhan nasida mangula rap dohot aka inanami keluarga ale Tuhan ingot dohami dia karuas ni huriam na dibagasa parsahiton Raditya Pratama Hasian Putro Ebenido Mulaha Tabunan, Insinyur Padapotan Simajutak, Nyonya Las Maria Pardedi Borusiahan, Nyonya Situadi Simajutak Borusilalahi, Enilasma Uli Borusilaban, Sopian P. Sitanggang, Saur Simajutak, Nyonya Leni Tiamsah, Pak Pahan Borugultom, Situa Doktorandus Mulatua Pardedi, Nyonya Hutahayan Borusiagian, Nyonya Situa Wienadadak Boru Pasaribu, Nyonya Tesiagian Boru Siahaan, Nyonya Saur Masdelina Butar-Butar Boru Sirait, Nyonya Esimajuta Boru Sibarani, Doktrandus Pasaribu, Nyonya Novianti Sibolun Boru Siahaan, Nyonya Hahutahayan Boru Siagian, Manarsar Barimbing, Sintua Insinyur MH Sihombing, Sintua Doktrandus GP Manihuruk, Nyonya Sintua GP Manihuruk Boru Sagala, Iwan BM Tampu Bolon, Ridwan Irianto Situmorang, AL Sirait, dohot akan nasutar guari hamil Tuhan manang di dia penasida di tonga-tonga nami dia palatikion rap dohot kami di parsoran songonin na tongon na tinggal di Jebu songonin ang opnam di rumah sakit mangasahon asni roham ale Tuhan pergugui na sida di ragam niak parsahiton na jala mangasahon asni roham mangido kami tuho asahom ale Tuhan na mangaleon hamalumon sian ragam ni akka parsahiton na sida law songoni manangali Tuhan madok mauliati hami tuho diaka ragam ni pasu-pasu las ni rohana pinasaha muturuas ni huriam dinamar ulang tahun ari hatutubu ulang tahun di pardongas sarepeon di parsoran ni ianakon pahoppu dina jupangan akasirokap ni todina doh dia ka na jupangan dia ke parkarejuan dengan mardela dia ke persikola perkuliahan jala dia ke par 33 taruli dia ke pangomuan na patut ale Tuhan ragami akalas ni rohai naso targuari hami sada-sada huhamulateho kami matuho saluhu na le Tuhan marsanga marmulia maguarmu hola di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho amin tapuji matuhata marhiti edeta laus disomahita pasahat papung pilihan Manjung
kita na sa hurion, saha mahita nuaing ima tu napasahaton tohonan hasituaon. Parjolo sahali, tapuji matuhatta maredde hita Jesus Rajani Huria. Hamu akadongan sahuria sadarion patupaun ni huriat tado marhite naposona pasahat totohonan hasituaun tutulu halak naneng situa di huriatta HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama on nunga jongjong noeng nasida di son na itapilit bahen situa di tonga-tongatta naeng pangiduan nasida ma pasu-pasu siya tuhatay asa margugo nasida mangulahon-ulahon nasida atong tabigi majolo pangaripunan ni ulahon ni situa na parjolo pangula ni huria do nasida mamata-matahon dongan akan na pinasaha tu nasida doh mangaramoti parange nasida molo di boto nasida na hurang ture parangi ni manangisi iko picangon nasidai manang pabon nasida tu padita asa di pature paduahon madas-das dongatta tu parmingguan dohot manakasi alana ubahen nasoro patuluhon madas-das anak buru sikola asa odok ro paupaton manikir akan amarsahit jala paturehon narikot tunasida dohot na tarpatu pasa alay na rumikot pasingoton hata ni debata tunasida dohot tumangyakotsa palimahon
mangapuli akkana marsak, paturehon akkana dangol, dohot na pugos. Paonopon, mangapuli akka sipilibigu, akka parugamo na asing, doho akka nalilu, asa doho marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. Papituhon, mangurupi paturehon akka guguan, doho ulaon narikot tu harajaon ni debata. Tanyok kamuma surat keputusan na jinahahon ni amang sekretaris ni Huriata. Surat keputusan nomor 35 garing 03.01 garing 08.0701 garing 3 Romawi garing 2025. Pimpinan Jemaat Pendeta Resort HKBP Kebayoran Lama tentang penahbisan penatua. Menimbang bahwa perlunya pelayanan yang berkesinambungan untuk peningkatan pelayanan rohani jemaat di Gereja HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Mengingat 1. Tata dasar dan tata laksana HKBP 2002 setelah amandemen keempat bab 9 pasal 42.2 tentang jabatan tahbisan. 2. Tata dasar dan tata laksana HKBP 2002 setelah amandemen keempat bab 9 pasal 43.6 tentang penatua. Memperhatikan 1. Hasil katehisasi calon sintua di HKBP Resort Kebayoran Lama. 2. Hasil keputusan pelayan tahbisan HKBP Resort Kebayoran Lama pada hari Rabu tanggal 26 Februari 2025. Memutuskan menetapkan 1. Mengangkat nama-nama yang disebut dalam lampiran surat keputusan menjadi pelayan tahbisan HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, terhitung sejak tanggal 23 Maret 2025. 2. Menugaskan yang bersangkutan untuk melaksanakan tugas kepenatuaan yang tertulis dalam Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP 2002 setelah amandemen keempat bab 9 pasal 43.6.3. 3. Mentaati konfesi HKBP Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangon RPP HKBP dan Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP serta berkoordinasi dengan pimpinan jemaat HKBP Resort Kebayoran Lama. 4. Hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan ditentukan kemudian. 5. Surat keputusan ini berlaku hingga yang bersangkutan genap berusia 65 tahun. Ditetapkan di HKBP Resort Kebayoran Lama pada tanggal 23 Maret 2025, Pendeta Resort HKBP Kebayoran Lama, Pendeta Jeffrey Sitindaun MTH, ditandatangani. Lampiran surat keputusan tentang penahbisan penatua. Nama-nama penatua yang ditabiskan tanggal 23 Maret 2025. 1. Calon sintua Tuan Mas Sinitaro Nababan. 2. Calon sintua Anggiat Batubara. 3. Calon sintua Pugar Antoni Manurung, ditetapkan di HKBP Resort Kebayoran Lama pada tanggal 23 Maret 2025. Pendeta Resort HKBP Kebayoran Lama, Pendeta Jeffrey Sitindaun MTH, ditandatangani. Demikian surat keputusan. Tapuji matuhatta marede hita siabukwede husuruho.
ope hamu na hinaholongan. Naing takas boton nami burjuni rohamu na mga radoti ulaon hasitwaw ni. Di baheni alusi hamuma na sukut tonon na parjulo. Naolodo hamuma marangihon parangin atama di julu ni debata doho di julu di jolma paduahon. Naolodo hamuma jalo ulaon hasitwaon sonong di pajojor odeng tu hamu patuluhon. Naolodo hamu mga radoti sude ulaon muna sian nasa roha doho sian nasa gugu muna hobar tuhata ni debata molo nang sadar rohamuna manguloy jalamar padaton sudenai di julu ni debata doho di julu ni dongatta sahurion dok hamuma alus muna. Acara mana ya? Acara lihat kamu tuh sih. Acaranya emang lihat kamu. Ya semua. Atong masih jalangan mahita pabuahot ni padan muna di pabuahot ni padan muna jala pabuah na olo hamu mangula-ulaw ni debata rap dohot tami. Ale Tuan Mas Sinintaro nababan. Kupasahap matuhotohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Kebayoran Lama, resot Kebayoran Lama on. Marhite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni Todi Parbadia. Amin. Sai diparrohai Tuhan debata, amani Tuhatta Yesus Kristus mahamu, marhite-hite Todi Parbadia, makaburjuhon siulaon muna, na pinasahat Tuhamu saderion. Asa marsangap goar ni debata, di tonga-tonga ni hurianay. Amin. Surat pajak konon situa di resort di HKBP Kebayoran Lama, resort Kebayoran Lama, distrik Walu DKI Jakarta, menerangkan bahwa nama Sintua Tuan Mas Sinintaro Nababan telah ditahbiskan menjadi Sintua Penatua HKBP pada hari tanggal Minggu 23 Maret 2025 di Gereja HKBP Resort Kebayoran Lama, lingkungan Pondok Cabe Legoso, Nats firman Tuhan. Lalu aku mendengar suara Tuhan berkata, siapakah yang akan kuutus dan siapakah yang mau pergi untuk aku? Maka sahutku, ini aku, utuslah aku. Yesaya 6 ayat 8.
Atong masih jalangan mahita pawoho ni padan muna jala pabuana olo do hamu mangulahun ulau ni debata rap dohot tami. Ale anggiat batu bara. Upasaha matuhotohonan situa di huria Kristen Batak Protestan Kebayoran Lama resot Kebayoran Lamaon. Marhite-hite guarni debata ama doh guarni anak na Tuhan Yesus Kristus doh guarni todi parbadia. Amin. Sai diparrohai Tuhan debata amani Tuhatta Yesus Kristus maho marhiti-hiti todi parbadia makaburjuhon siulon muna na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap goar ni debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Surat Pajakonon Situa HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama Distrik 8 DKI Jakarta menerangkan bahwa nama Sintua Anggiat Batubara telah ditabiskan menjadi Sintua Penatua HKBP pada hari tanggal Minggu 23 Maret 2025 di Gereja HKBP Resort Kebayoran Lama, lingkungan Ciputat sekitarnya. Nats firman Tuhan, barang siapa melayani aku, ia harus mengikut aku, dan di mana aku berada, di situ pun pelayanku akan berada. Barang siapa melayani aku, ia akan dihormati Bapa. Yohanes 12 ayat 26. Atong masih jalangan mahita pabohok ni padan munai jala paboa na olo dohamu mangula-ulau ni debata rap dohot tami. Ale Pugar Antoni Manurung. Hupasaha matuhotohonan situa di huria Kristen Batak Protestan Kebayoran Lama resot Kebayoran Lamaon. Marhiti-hiti goarni debata ama doh goarni anak na Tuhan Yesus Kristus doh goarni todi parbadia. Amin. Sai diparrohai Tuhan debata amani Tuhatta Yesus Kristus mahamu marhite-hite todi parbadia makaburjuhon siulon muna na pinasaha Tuhamu sadarion asa marsangap goar ni debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Surat Pajakonon Situa HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama Distrik 8 DKI Jakarta menerangkan bahwa nama Sintua Pugar Antoni Manurung telah ditabiskan menjadi Sintua Penatua HKBP pada hari tanggal Minggu 23 Maret 2025 di Gereja HKBP Resort Kebayoran Lama, lingkungan Bintaro Kodam Depsos. Nats firman Tuhan, tidak tahukah kamu bahwa mereka yang melayani dalam tempat kudus mendapat penghidupannya dari tempat kudus itu, dan bahwa mereka yang melayani mesbah mendapat bahagian mereka dari mesbah itu. 1 Korintus 9 ayat 13.
Marid de mahita sian bukuid de Jesus ngulu ni todiku laos di soma tuhamuna akka manami nanami situa boy hudul ditiki na maridi. Hamuna dengan sahuria di HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama on. Jakok kamu mana sida di bagasad dame. Sude maki tahun manggugo tumangyakon na sida. Asa majadi ulaw na sidai. Huhut makorhon hasangapon ni Tuhata Yesus Kristus Raja ni Huriai. Martangiang mahita. Ali Tuhan de bata amanami na di Banua Gijang. Mauliate marohanami tuho. Ala ni asini roham diak kadongan namion. Say tabay maturohana sida. Akka sileo-leo ni Tod di parbadia. Asalam margugu asalam marroha jalam margugu na sida. Mangaraduti tohonan nasaha tu na sida sadarion. Asi maroham doho di sude ruas ni huriamon. Asalam hot haporsion na sida bi. Jalalam ture parangi na sida mangihut toko. Sungguli marohanami. Asa masih holongan. Unang adong sipicangod di hami. Asalam rarat harajaunmu. Jalam marmulia guarmu nabadiai. Amin. Tuhamuna amang doh inang situa nong majalo tohonan hudul mahmo. Sahab may tatu nama doho kata na niaturhon ni amang sekretaris ni Huriata. Sameta tu nama dokata na mewakili sian ruas pinasa taima tu amang TD Sitorus. Shalom horas marito salut na manginang. Nang maledo hamuruate. Na pinarsangapan amang pendeta resort. Suoksoni nang amang pendeta nami fungsional. Na pinarsangapan hamu salut na amang inang parhalado nami. Na pinarsangapan hamu salut na amang inang kakaanggi na pinaribot. Ruru sidehi tanarong di bagas ninjor tuhatta di bagasan manugoton. Parjulo mahita madok moleate tuhatta pardengkan basai. Di sala holan asi dohot rohana sabingdo banataban hita marpungu mamuji tuhatta di bagasan manugoton. Tuhamu amang situanami amang Thomas Nababan dari Banjar Pondok Cabe Logoso, amang situ Anggiat Batubara dari Banjar Ciputat sekitarnya, dan amang situ Pugar Antoni Manurung dari Banjar Kodam Depsos yang telah ditahbiskan sebagai situa HGB Karo Lama pagi ini. Izinkan saya atas nama seluruh ruas HGB Kebayoran Lama untuk menyampaikan selamat menjadi perhalado pertohonan di gereja kita ini
setelah mengalami proses learning sesuai SOP yang berlaku, dan bersyukurlah kepada Tuhan karena hal ini bisa terwujud hanya karena kasih karunia Tuhan Yesus semata. Dan kami sebagai Ruas ikut bangga dan bersuka cita dengan bertambahnya 3 orang perhalado pertohonan di gereja kita ini. Semoga dengan kehadiran Amang bertiga semakin menambah kesolidan, kekompakan, dan kebersamaan di gereja kita ini. Bukan sebaliknya. Perhalado adalah panggilan tugas pelayanan yang diusulkan, yang bersifat kerohanian, mengalihkan dirinya sebagai perkhobas yang diusulkan oleh anggota Ruas Banjar, sehingga tidak bersifat kuasa pekerjaan, tidak bersifat, saya ulangi, dalam sejarah pertumbuhan dan perkembangan gereja, pentahbisan yang pertama di setiap gereja adalah situa, bukan pendeta. Ini menunjukkan bahwa begitu pentingnya peranan dari para situa. Penahbisan para situa bukan bersifat pelantikan portofolio. Dalam panggilan tugasnya tidak ada kompensasi, tidak ada tour of duty, tidak ada tour of area, tidak ada mutasi dan lain-lain. Pokoknya hanya kesetiaan kepada Tuhan. Hanya kesetiaan kepada Tuhan. Yang berportofolio adalah guru huria, Bible Flow, diakonis, dan pendeta. Oleh karena itu harapan kami sebagai Ruas, janganlah di internal Perhalado timbul perbulat-bulatan, grup-grup yang bertentangan, apapun alasannya. Seperti terjadi di HGP, mohon maaf ini saya sebut namanya, Cibinong. Mereka sampai sekarang belum akur. Sada mahamu songod dayo mual. Pada bulan Agustus yang akan datang, huria kita gereja ini akan berusia 60 tahun. Ibarat manusia, usia ini sudah termasuk lansia. Marilah kita introspeksi diri dalam rangka tahun transformasi yang berlaku di seluruh HGB Nabuluni. Marilah kita menjaga nama baik gereja ini dengan cara menyelesaikan setiap masalah yang berlandaskan kasih sesuai ajaran Kristus. Khusus kepada Inata Soripada, para istri tercinta dari para situa ini, peranan ibu-ibu sangatlah menentukan kesuksesan panggilan pelayanan situa kita ini. Seperti yang telah dicantumkan tadi, ada 7 butir tupoksi dari para situa. Harap ibu-ibu menyesuaikan. Molo di Bonapasugit, di Dokmon, molo situa amatai, lebih situado inatai. Dalam arti positif. Itu kan? Akhirnya, atas nama Ruas, izinkan saya menyampaikan selamat mengabdi di ladang Tuhan. Marilah kita semua Ruas berdoa dan membantu mereka, karena mereka adalah manusia yang tidak luput dari kekurangan dan kelemahan.
atas nama seluruh ruas jemaat Kebayoran Lama, pasahaton sahat ma ula hamu tohonan munai situanami. 2 Timotius 4 ayat 5. Di mana boleh si pastor nami malatema, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Diudutima tu mewakili para halado pinasa tu amang situado turandus parasman Pasaribo. Horas marita salukna. Salum. Nahu hormati kami amang pendeta resort HKIP Kebayoran Lama, amang pendeta Jepri Sidindaun MTH, amang pendeta fungsional, amang pendeta Weslin B Dalimunte STH, amang pendeta fungsional, amang pendeta Surya BM Lumanturuan STH, semua ketua dewan, sekretaris Huria dan bendahara Huria. Nahu hangolong kami, sudah ruas ni Huriata, na tua nami, anggi dot iboto, na poso bulung, dot sudah remaja, sudah mahita tahe, na pengurison. Horas marihita. Tapuji matuhata, nang madongani hita, jalabuy tasaksion na kaning, pelantikan manang penabalan ni dongaku tolu halak situa mulai sadarion gabe situa nagok manasida mewakili Bajar Nabi dala tasaksion na kaning mardongan mauliate do las niroha dala nunga tajakon nasida mangula di Huriata. Tuhamu doaku na tolu perjulu pasaton nami selamat ma dihamu amang, do diinang, do di sudai keluarga. Selamat ma diamang situa Tuan Mas Sinitaro Nababan. Selamat dihamu amang situa Anggiat Batubara. Dohot amang situa Pugar Antoni Manurung. Takas dohutat dahami hauna tolu. Selamaon di pergaulata, di parsawarata, di Parsermonata selama kurang lebih 1 sampai 2 tahun. Hutat dahami do hamu boto hami do hamu akajol mana pistar na malo na maju na berpikiran cerdas. Jala isi do lasni rohanami tong sada gabi bui rap bekerja sama do dongan parhalado asa lam dengan huriat tahun lam maju huriata tujuluanon. Ulau kaum masude akarut dot etika dot aturan haparhaladon. Songon naung di parsiajari hamu ditiki learning salilingon. Sian padita songoninang dapat muna sian parsermonata. Hami sian parhalado dohon nami do mauliate tong. Tuamak paditata nong manguluhot na sida selama learning di Huriata. Molota parawahon di Huriata memang ada satu kemajuan yang luar biasa. Dohonok kuri kemajuan. Alana boy terjadi regenerasi sian padita siat situa gabe situa muse. Sadarion tasaksihom mai naung di tabalhon amang nababan dohot amang pugar amang manurung na tua nasida sima tua nasida dohot bapak nasida ima parhalado naung ya mertugas di Huriata HKIP Kebayoran Lama. Sebelum ni pe nungarong nung aku parhalado ya nakon ni parhalado ada amang situa Okta dot amang situa Charles. Luar biasa
bimbingan dari keluargai boy yang nakonna menjadi situa museh. Alana takas do taboto, situa bukan pekerjaan yang mudah, bukan pekerjaan yang menghasilkan apa-apa. Situa adalah pekerjaan pengabdian. Pengabdian dari segala-segalanya. Pengabdian dari segi moral. Pengabdian dari semuanya lah. Karena kita harus selalu, sintua harus selalu mengalah. Sintua harus selalu hormat. Sintua harus bisa menesukan diri. Dan jangan sampai ditegur, oh sintua, jangan. Ima pesan nami tu hamu na tolu amang, asa dengan hamu mangulah molotung anggo di huriatta dan adong perbola-bola tu satabi. Huriatta, situa ni huriatta adalah situa yang baik-baik, yang baik-baik saja. Molotung adong aka perselisihan pendapat, biasa doi. Dak songon di hurianasing, songon di Bekasi murni hubege masih opongan aka situa dam berita danganungi. Kita adalah sintua yang penurut, sintua yang memikirkan bagaimana kemajuan dari huriatta. Laos tangnya ko kamu ma manginang sude ruasnya huriatta. Asa tusadana sude aka parhalaro ni huriatta. Tarlumobi nasida natulu naung dilantik sadarion naung gabe dongan nami parhalado pangula nagok nasida. Amak situa nunga di dalammu begelari situa. Gelar yang paling tinggi. Dakai dokon profesor situa. Situa profesor. Itu kan. Dakai dokon kolonel situa daung. Situa kolonel. Jadi itu adalah gelar yang paling terhormat. Yang paling tinggi. Dan kita akan bawa selama-lamanya. Disidangi be meludung mondek kita situa ditulis di surat terduesi. Anggota profesor segala macam belum tentu. Jadi hamang penerahan diri, penabalan munasaunari adalah penerahan diri selama hidupmu untuk menjadi seorang sintua. Dan untuk itu kita diberi gelar situa. Berjuma ulahon hamu amang, ulah munai, jala sahat ulah muna, sahat tula dia halap tuhata. Mulu sih, mulu dung ono 5 tahun, songonawa hari Minggu. Saya sahak ma hari Minggu, sama tong uloku ono 5 tahun, sukses mah dia para lodon. Secara umum, jala-jalokku mah masih 5 gram. 15 gram. Sian huria. Mulu siya kami para halado 10 gram. Jalakku masih 25 gram ini. Itu kan, agia penaik mas, itu tidak urusan. Ba meng nawabe kamu mengalului ate. Itu kan nama. Anggui sah metong. Alai do kebiasaan ni huriatta. Tua hamu keluarga. Tohore inang terlungumai di hamu inang taninong aku parhalado. Ikon do hamu marhalado. Ido no perlu. Molo subuya mata inanta harus hadir. Dan adong alasan ala suadong amata gay bilang do tamu. Molo subuya nata, molo subuya mata molo bertugas keluar inata yang berfungsi. Hamu mabuan bahan di pertanyaan ini. Dak saya harap penonton mata. Makanya penerahan ini bukan hanya penerahan satu orang saja, tetapi juga inata. Inata harus tampil di depan melayani. Dalam sadar porlinang bantu hamu amangon nasida. Mulu naing perjulu maraged dan nasida. Ay paragenda perjulu di son kursi panas deh. Dangboy marmeam-meam. Di sima ujian ni seorang situa
Ai molo salah saodik itorodo ruasinda. Molo dung ibain dang be. Sehingga nama terus. Jadi ikon bersiap-siap kamu, ikon konsentrasi, jala ikon bui dukungan ni nata. Molo nang marage dan nasi dale kamu sapu tangan nang lupa. So lotok kamu tu sakuna mangni sakuni ai jubahi sotung gabe tangan nayan no dibae boti menghapus ai keringati ai moho do dison ngasai diusul hom memang asa dibayan ase dison alai dan jadi dobe moho do marageda jadi apalagi taba muse stres taba moho bah keringati mardozor matong jadi inang lupa mudah kalau contoh di inang dah masih banyak yang harus inang bantu amang sintua ini. Pengot tamu asa mangarade, molo hari Sabtu, molo yang mertiki, hari Jumat, hari Sabtu pengot tamu unang bebergadang. Amatai unang bebergadang. Orai hamu ikon konsentrasi jala siapapun yang menjadi maragenda saya sudah lihat bahkan pareses pun ngahyahu bereng son salot maragenda. Pareses bahasa salot ala dang adong pengaradeun dang konsentrasi. Jadi untuk ikon konsentrasi jala ikon martangiang di bagasan tangiang dohamu lau mangula baru pe dong denggas sude ulau muna. So ini masih sambutan sian kami perhalado ni huriata. Hari Minggu on nama terakhir iba madok hata saya dihusipot siap purion mertuga anggo hari Minggu duk pelantikan tak pakai kan tu kuburan nama pakeon saya lion saya unang majo mau lihat tema di utara mau lihat tema di penguata tua ma nama dongane dongaku situon mangula di ulaona di Uriata HKIP Kebayoran Lama Horas Madeta Saruna. So na parpudi upasa tayo ma partikian na mewakili situan na baru macalotonan tuamang situa A Batubara. Horas ma di ita saluna. Mau lihat ma parjolo tapasahat tutuhatta pardenggan basai. Ala dilihat do tiki nadengkan di ita. Laos sadarion. Di ojako kami nagabi situan ni huriata. Jadi awma na mewakili sa kami patuloy nang tapasahat kata mo lihat itu kamu. Nanihormatan amak pendeta resort dohot inang. Nanihormatan amang pendeta dari Munti doho inang. Nanihormatan amang pendeta Lubatorua doho inang. Sok-sok ni madong ako sa hulaon. Amak parhalado doho ina parhalado. Dohot punguan kor na poso doho remaja. Lumobi madihamu na tua-tua nami damang dainang. Natoktong manangnya kok kami buhay hami sadaryon dijakon hamu gabe parhalado pakobasi di huriat taon. Sok-sok kami atau amak pendeta 2 tahun lebih naung diajari hamu kami amang anak dalilu do kami alai dong diajari amang pendeta na tolu kami
Hami sonari anak na lulu mahami. Artina lulu di harajao ni depata. Mau lihat mamang sudah pangajar muda di hami. Suaksong ini mah dong aku saulaun amak situa. Do enak situa. Na toktonggo hamu rap do tami 2 tahun lebih hami na makobasi di waktu learning. Rak bohita amang tudolok tuturuan, las ido pangidoata asimaruhani Tuhan. Bui mahita, sisa ada tujuan, sisa ada pikiran mahita. Asa bui dapat nauli na denggat di huriaton. Ima ipagido hami, siak kami na baru majalo tohonan. Sok-sok ima di damang dainang na tua-tua nami. Toktonggo hamu mabuan di bawah kamu hami di tangyang una. Daksahat kami amang tu partikianon anggoso di pataru hamu di bagasat tangyang una. Posodoro anami di siamang gomos do hami mangido tua hami patolu. Nda baru majalo tohonan toktong buah kamu hami di tangyang una. Asa parhalado, asa parhobas, nani halomohon ni Tuhan tahami di huriat tahun. Asa unang gabi formalitas di hami, unang formalitas. Alai mabuan hati urun, mabuan hadenggano mau penon nami di huriat tahun. Mau lihat ma sudi soksong ma siap bajar. Pondok Cabilegoso, keluarga amang nababan, naung pasahaton siap bajar Pondok Cabilegoso amang nababan nagabe parhalado di huriat tahun. Suak songoni sakami Ciputat sekitarna di tangyang nasida pawor hatonau di parhalado. Suaksong ini ma amang manurung na siap bajar Bintaro Kodam Depsos mau lihat ma di keluarga saluhut na tangya ko kamu mahin patulu amang inang da asaboy kami mangula parhubas naulina dengga kami di huriat tahun asimaruhani Tuhan diliaw ma dihita sudi hahi paso do gajang umur ayan yang makobasi do pihami amang liling go pihami majalo masih neng makobasi do bihami. Jadi baong gope partiket do pe tu hita de makobasi kami. Jadi buat kamu mahami di tangyang munada amang inang da asa tok kami boy mangula di huriat tahun. Asa marmulia Tuhata. Marsanga ma Tuhata disude perpunguata disude akadok tapasahat naulina denggan di huriat tahun. Songani masya kami mewakili parhalado na majalo tohonan ay sisada hata ruhami patulu dong akon molo salaw unang ahor salaw kamu dot talaki ay nok sada hata ruhami sa pakilalad do hami nabalgay pading ipageleng nageleng ide bolokon ido tujuan jadi sabuy hami mardalad dengan tangya ko kamu ma songoni ma sa ni hata siak kami mau lihat ma dihita saluhuna Horas. Digo las nirohata di bagasan tikion na kawanga kainang. Di basa tangyang mahita di bagasan pakirimon tundinggan saluna di tongan di huriaton. Alanita paujung mamarhiti di parpunguata di parmingguta sadarion. Jonjong mahita laos maride mahita hapos ako Tuhan. Di
pasah ma pilihan nong tapapungon tuado panidibata martangiang mahita. Ali dibata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silihon-lihon na dinggad do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilion mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na utus di julom. Paso-paso may jala ramoti. Asa ho para siya kami pilihanon. Pati bulon harajaon bulito nga tonga ni Guriam do di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam utadahami godang ni sileolion mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say South Malomoni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang, leon matuhami sa darion hangulwa siya pari, say sama dosa nami songopanisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siya namat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahamu. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu jala di pasorhon madamena tuto di munabi. Amin. Hita amang do tamok kainang isom mahami dan pola hami dipitu doho situa ng bajalo tohonan ba asaboy mahita masyaturan humatop alana tinggal satu ngajom nama laho masuk tu kebaktian na paduahon so ngonima nang sudi mahita masjalang selama hari Minggu ma amang do tamok kainang